Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa kembali bersama Grup Sendeleno Pusaka Asli Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Haji Jaya, adik kandungnya Bapak Haji Jampang, dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon, RT 01 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Hadirin penonton yang berbahagia, kembali untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita sesuai dengan permintaan keluarga besar Ibu Nisa beserta keluarga yang berjudul Nasib Si Miskin. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Inyan Sugito, teknik dan montase Bang Dede dan kawan-kawan. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas, tentunya penuh kekejaman, kesedihan. Marilah hadirin kita saksikan bagaimana sepak terjangnya cerita ini. Judul cerita Nasib Si Miskin. Selamat mendengarkan. Nah, iya Neng. Dibilang pegel mah pegel saya. Ah udah aja, udah mau udahlah. Apaan mencari begitu melulu? Atuh nanti apa abang ada rezekinya? Pen rezeki mah ada yang ngatur. Atau abang usaha apa kek, kayak orang-orang, biar hidupnya maju, biar punya rumah gedong kayak orang-orang. Ih, jangan rumah kayak begini mulu bang. Neng, abang juga sebenarnya mau usaha buat ngebahagiain Neng. Pengen juga, abang juga pengen makain Neng, pengen ngebikinin rumah. Tapi kalau usaha abang cuma kayak gini bagaimana tuh? Bang, ayo udah bertahun-tahun berumah tangga sama abang. Mana bang ada perubahan bang? Atau yang namanya nasib maupun nggak ada yang tahu. Siapa tahu kedepannya abang lebih enak. Ya sekarang saya udah nurut sama abang. Tapi abang apa buktinya sama saya? Bang, ya. Saya udah hidup susah bertahun-tahun sama abang. Saya udah capek bang. Udah bertahun-tahun begini menderita sama abang. Kenapa kita tidak punya bayi bang? Saya jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Diuntui penuhi bangsi, bangsi ditiup berpatah-patah. Tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Bang, ya. Niat hati saya ingin merubah nasib bang. Bang, gendong anak kita bang. Aduh ya abang udah kangen ini. Aduh. Abang sayang sama anak abang. Aduh sayang sama anak mah. Kalau emang abang sayang, urus anak kita bang. Aduh lu mau kemana? Saya mau merantau bang. Udah yang cari duit gak bakalan gua aja. Lu mau urusin cinta Saya aja. pengen rubah hidup saya bang. Saya udah capek hidup susah. Aduh, lu mau kemana? Ma, tolong anak saya dirawatin ma. Saya mau merantau ma. Ya Allah. aja yang nyari duit mah. Masih kecil. Nggak diizinin saya mau berangkat. Masa lu tega anak lu masih Ya, merah Nenong ya. begini. Ya Nenong. Mau berangkat aja. Sabar. Saya udah capek hidup susah, Mak. Udah di sini aja. Aduh, saya mantap. Ini yuk dong. Bagaimana ketinggal ini? Mantap. Bagaimana putih lidi di patah di dalam bola. Lu kenapa ini lu nggak diusul? Aduh, gimana nih lu naik motor? Ini udah pakai apa? Jauh. Bagaimana duh Bang Sudi? Bagaimana memang ku tidak sedih? Ayo kita cariin. Kalau saya sedih sekali, Haji Ali sedih sekali mandor Jepri. Aduh saya ditinggal pulang. Tambah sih. Pakai sendal aduh kode AC. Pakai sendal mewah jangan diseret. Kalau kode AC, kalau diseret. Kalau diseret Pak Haji Ali, aduh sayang, kena tanahnya. Tega bini saya. Ini lu bagaimana ceritanya bini lu apa kabur? Atau saya udah terangin sama dia bahwa itu bukan perempuan saya. Saya juga kenal di pasar. Dia cuma ngamen. Atau ini kebelangsak anaknya? Udah gini aja mah. Iya. Saya juga mau ke usaha ke kota sambil nyari bini. Oh saya. jadi lu mau nyari kerjaan? Iya. Ya, kalau ketemu bini lu mau pulang Saya ya? mau pulang. Iya. Saya ngurusin anak saya mah ya. Ya udah gue biarin lah, disusu boleh kuli nyuci kayak apa kayak lah. Yang penting cucu gue hidup. Ya udah kalau begitu saya permisi Maya. Jangan nangis ya Nong. Ya, Udah, mau ikat moyot ya. toyot ya. Ayo. Malu pergi nyari kerjaan, tuh bapak lu kalau mau nyari kerjaan ya. Jangan nangis ya Nong. Udah kalau saya pamit. Iya. Hati-hati ya. Kalau ketemu bini lu bawa pulang, ya. Yuk, Nong yuk. Kita di dalam ya. Nggak akan beli susu, sama Nong minum air tajin lah. Iya, Koser sebutan hati terang Banten tempat tinggal. Ingatan si Koser belasan tahun menjadi seorang keaman. Baik Minari, sebelum tinggal rumah tangga dan kerjaan lagi pendapat bagaimana mas? Thank Dari lockdown sampai karota lu. Kenapa tertawa? Alhamdulillah. Wah, syukurilah bisa dapat lagi ketemu sama warga kawasan Blimbing. Alhamdulillah Pak Bu, yang penting sehat. Berapa tahun dari lockdown sampai corona? Untung bagus yang begini nggak kena corona. Pada nyumpain temen lu. Lok. Ya. Tukang gambang dari sore ketawa mulu, Blok. Tukang gambang? Ya. Boleh jadi dia seneng. Oh, kenapa, Blok? Emang kagak tahu, Bang? Kagak tahu. Lah itu kan motornya yang sekopi sebulan lagi. Oh, motornya? Iya. Impas. Ditarik. Kalau kagak bayar-bayar, resiko itu mah. Alhamdulillah buat ibu-ibu semua, terutama buat warga kawasan Blimbing, yang penting kita sehat. Kalau sehat dimanapun kita ketemu lagi. Berapa tahun coba? Di hati mah saya mau pindah kerja ke sono kemari, saya usaha dapatnya mau begini-begini juga. Cuman adanya saya di sini bingung nih. Namanya saya kerja di rumah orang kaya, keramik kagak berubah. Coba begini, pada timbelah, kan nggak pantas orang kaya begini. Majikan saya duda, orang terpandang, orang kaya, orang adaan. Tapi kalau ngeliat majikan saya seneng, badannya sehat, otaknya cerdas. Karena apa? Tiap pagi dia mas santapannya susu sama keju. Namanya juga orang kaya. Alhamdulillah, selama saya kerja di sini kalau masalah gaji saya mah cukup lumayan, 3 juta. Tolol lu. Tawa mulu. Punya anak satu. Duda udah tahun bertahun-tahun, saya juga bingung. Banyak janda, banyak gadis, mana cakep-cakep. Tahu ngeliat majikan saya kagak iyang-iyang ke perempuan kalau saya lihat. Nah, ini orangnya lagi kagak ada. Sengaja memang saya diundang sama Ibu Nisa buat kerja di sini. Ketimbang otak saya pusing, kerjaan terus yang saya pegang, ini mas lagi kagak ada. Saya mau nyetel musik dulu nih. Ya, juga terima kasih buat Mami Eni udah datang. Alhamdulillah, yang penting sehat nih. Ya, ini mesti lagi majikan kagak ada PRT. Kalau ada majikan mah boro-boro kita bisa hiburan. Ya, alhamdulillah. Biasa bang, biasa ya. Bila kamu di sisiku, asik, hati rasa sahdu. Enjoy. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakan bila kamu di Karena aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu, bila kamu di dekatku, hati rasa sayangu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Oh iya, kode asing ya. Udah lama nih kode asing nih, udah berapa kali ya? Ya, makasih banget ya. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Karena aku menyadari siapa, tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu, bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Makasih Pak RT. Ya, alhamdulillah Pak RT. Mudah-mudahan sukses, mudah-mudahan ditambah rezekinya. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Makasih Kode Asing. Ya. Karena aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu, bila kamu di dekatku, hati rasa satu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Alhamdulillah, dasar rezeki mah nggak kemana, disimpan dulu lah di kotak. Kode asing, makasih ya Pak RT, makasih. Mudah-mudahan keluarga Pak RT selalu diberi kesehatan. Ibu Isah juga mudah-mudahan diberi keberkahan di pestanya. Terus Gak enaknya di sini nih. Ngapain? Lagi dilihatnya lagi ngapain? Lagi ngoceh. Kok nanya? Ya harus dong. Aku nanya sama diri kau. Sok lu. Kamu nanya. Apa nggak mikir lu bicara begitu? Kan harus mikir. Emang kenapa, Mang? Biasa-biasa aja ada juga, Neng. Emang kenapa saya? Saya udah biasa, Mang. Jangan mentang-mentang jadi anak orang kaya. Ih, kan emangnya saya anak orang kaya? Orang sini ke orang blimbing banyak. Kenapa? Yang kaya. Terus? Yang hartanya banyak. Terus? Anaknya nggak ada kayak lu. Emang kenapa saya? Songong bener lu. Ih, suka-suka saya. Mamang di sini kan orang tua saya yang bawa. Ingat gak Mamang waktu ngeringkuk katanya? Buset, dipikirnya anak kucing gua. Jangan tawa. Menjadi dia yang galak. Emang gua demen. Ih. Mang, kalau Mamang demen sama saya mah atuh bagaimana ceritanya, Mang? Bukan masalah ceritanya. Terus apa? Emang kenyataan jangan lagi pula Mamang, orang sini juga orang mana-mana kagak ada yang demen belum. Emang kenapa nggak demen sama saya? Biarin gak apa-apa. Biarin orang saya, orang tua saya orang kaya, entar saya beli lelaki. Kalau mau lelaki yang dibeli. Mau, entar. Jangan sok anak orang kaya. Emang kenapa? Biarin. Tuh lu lihat anak orang belimbing. Kenapa? Di SD aja udah dipinang orang. Masa? Lah kalau kayak lu sampai saat sekarang. Malu. Ih, kemungkinan orang itu dia malu bersanding sama saya. Bisa jadi. Iyalah, orang bapak saya orang kaya di sini. Saya gak cuma di sini. Ih, orang kaya beneran kok. Masa di sini doang? Kalau orang kaya beneran mah mendingan tidur istirahat. Bener nggak? Mau ngapain dia malam-malam kekelayapan? Duit ada mendingan nggak mengkot. Pakai ngaku orang kaya. Mang, ceritanya. Bukan ceritanya. Emang kenyataan. Di, Mamang di sini ceritanya apa? Jadi apa? Lu di sini blok, gua yang bayar. Kalau orang belimbing yang nggak tahu, baru saya dibayar sama bapak kamu. Terus? Sebenarnya yang ada di sini Bu Isa semua yang bayar. Mama Lina naik, Mama Lina. Ngomong apa itu? Tuh, anak majikan. Lu kalau ngomong yang bener ini anak gua penangis begini, diapain ini? Diapain? Bapak. Masa Neng diomelin sama dia? Iya, katanya Neng gak laku-laku. Jakun amat ah. Jangan menjakun. Majikan dulu ini blok. Ah. Makanya dia pacar gak laku-laku. Gua orang kaya bisa beli lelaki kalau gua mau. Jangan. Mana buktinya beli lelaki? Mana? Kayak orang cengklong. Kayak orang kemplang. Kalau dia omong ngebalik-balikin lu. Ya kalau kagak dibalik mangus. Ini semua nih kalau gua berhenti nih kerja mau kerja di mana lu? Hah? Buku majikan. Saya mah tinggal tergantung majikan. Kalau kata majikan ngeberhentiin saya berhenti. Kerja buku melotot-melotot ke gua. Atau bukan saya nggak terima aja diomelin sama anak majikan. Blok, kalau lu bener gak mungkin diomelin. Bener nggak, Neng? Iya, orang di luar dia malah ngoceh-ngoceh, Pak. Bukannya ngeberesin rumah. Wajar majikan saya ngoceh juga, saya ucapin terima kasih yang udah ngebagi rezeki saya. Apa saya salah? Iya, tapi kan sama si Maya lu nggak boleh begitu. Dia orang namanya kadang parah lu mau Pak. Hiburin malu apa begitu lu penin. Katanya bapak kayak boleh ngepet. Kata dia. Iya. Oh, baik baik kalau yang nggak tahu pada bener aja. Bapak merasa nggak? Lah kagak ngomong. Gila kemana bikin nganceng dimakan ini jeblok tuh. Ya, padahal kalau lu nggak tahu mau pada ngepet segala apa lu. Atuh gua majikan merasa nggak? Gua mah nggak ngerasa blok. Bohong. Lah bohong bagaimana lu? Katanya emak kita mati gara-gara ditumbalin sama bapak. Ini bukan dong. Coba kalau tetangga nggak tahu lu. Terus kita katanya beranaknya dilepeh. Oh dia. Oh, mamang yang ngomong. Ah bener blok lu. Udah keluarin marah. Aduh, bagaimana mau marahnya kalau begitu mah? Ini udah begini udah ya udah blok gua kudu kasihan lu. Tuh tadi juga begitu majikan. Saya mah ngajarin Neng Maya. Atuh ya lu ajarin yang bener. Kata saya Neng, orang tua kamu orang terpandang. Nah, apa ini lu tahu? Kelakuan kamu, sifat kamu kudu dirubah. Nah, itu begitu. Kan bener saya mah. Itu lu bener Neng. Lu pakai nangis lagi. Datang-datang ngomelin saya. Emang Ya saya ngomel. Orang-orang harusnya megang kerjaan, ini mah mamang malah mungutin. Ini ngomong-ngomong centeng belum sampai centeng. Centeng? Iya. Nggak tahu. Pinjam duit mah boleh kagak. Biarin. Itu orang sembarangan. Makanya majikan untung bagus itu. Masih dipayungin. Ini di jalanan dong kan. Emang Pak Centeng malah lagi ngancam aja. Atau gua ngedublek situ. Aku kenapa majikan berdirinya di sini? Coba kalau kena lobak. Jadi gua di mana berdirinya nih? Kaki keseleo, nggak cukup cepet. Bum, lam, ih. Coba orang kaya keramik pada bolong begini. Dari mulai lockdown sampai corona sampai balik lagi begini. Boncos. No, samperin tuh. Pak Centeng ya? Iya. Pak Centeng. Luar biasa masuk. Masya Allah. Ayo dah, bersimpangan lu. Woi. Kok dia yang disalamin? Kenapa menyimpang? Lah perasaan Pak Centeng aja. Saya udah beri hormat sama Pak Centeng. Kok balasannya seperti itu? Emang salah? Salah. Balik lagi kemari. Udah majikan dia masih tuh. Iya, gua mau jublok kan geblak. Yos. Pak Centeng. Ya. Bang Koser. Baik. Masuk. Curigaan? Iya. Baru sampai Centeng. Tuku, saya lagi rep-rep sebenarnya ini. Tadi lu udah begini sama gua. Selamin belum. Jadi lu mau diselamin? Nah ini. Ya udah. Gimana selamat satu-satu untuk Centeng juga nih. Wah. Atas Centeng selamat mau semua si Jepang. Berapa tahun saya gak ketemu sama Bang Koser? Itu mana? Nggak salah tuh, Mik. Lu ngomong udah pada putus juga bakalan berbunyi itu. Udah, jangan ributin sama Mik lah. Ini begini Pak Centeng ya. Semalam saya tidur mimpi. Padahal mimpi apa tuh, Dok? Mimpi. Yang mimpinya mimpi. Ketemu Bang Koser. Nah, terus begitu saya lihat palanya Bang Koser kenapa? Seperti padi dimakan burung. Coba apa tanda-tanda apa coba itu? Itu tanda-tandanya pala monyet. Pala monyet. Coba dah, coba. Hah? Coba. Apa itu? Palanya botak siapa? Mimpi makan padi. Ada itu bukan mimpi itu, Bang kepala lu. Bukan mimpi pala. Kepala-kepala orang di bawah-bawah serem. Atau orang jangan begitu. Ini bekas kena tipes. Majikan coba diajak bicara. Dan anak udah dewasa kapan lagi? Ini mah udah anak kakak laku, bapaknya kakak laku. Lu kalau ngomong seenak-enaknya, gua bukan gak mau kawin. Ah, mending sayang sama gua, sayang sama anak gua. Kalau kemarin blok gua yang unjukin. Juragan ada di sono perempuan. Cakep putih. Orang di mana? Orang mana itu? Orang itu orang Cangklong. Orang Cangklong? Iya. Bagus, cakep. Orangnya putih. Putih mulus. Itu yang gua cari. Tetenya 12. Apanya? Tetenya 12 mau. Aduh, babi kali malam datang. Apa lu kayak bagus. Enak. Ya mah kalau siang ngorok malam mah kagak. Atau bukan kalau tetenya 12 apa gimana tainya itu? Juragan bagus jadi cepet gemuk. Jadi kalau siang juragan begini aja. Udah ngesak gua enggak. Nih, ini begini blok. Lu jangan pada senang, ini gua lagi jengkel sebenarnya. Kenapa, Lu tahu sendiri anak gua pulang sekolah bukannya belajar ngeringkuk. Emang kenapa? Ibunya udah nggak ada dipikirin aja sama dia. Coba nong. Nih. Ada centeng. Lah itu, selaman kayak apa lu sama centeng? Iya. Waduh, makin lama makin gede. Waktu dulu masih kecil Ya dia. lu penelut ngurusin sama Iya. si Jablok. Waktu dia mandi saya mandiin. Itu iya. Pakai baju saya pakein. Pas udah gede dia. Nggak tahu. Dah kalau udah kopi-kopiin nih. Ya seharusnya bersyukur ya. Iya. Blok ya. Dia kalau nggak ada kita berdua nggak gede dia. Perlu yang netein. Bagaimana teh di mana tehnya? Dikasih netein masih jauh. Susunya kagak ada. Tetehnya di mana sih Jablok emang? Ya bukan. Sampai bulat begini kagak sama jeblok. Udah. Alhamdulillah. Kalau ada kopi lu kopi neng. Kasihan Bang Teteng gua Iya. tahu dia. Abang jauh dari jauh jalan kaki terus. Kok kopi capek nongkrong ya? Iya. Kopi capek. Masih kembali sama pustaka Pekaya. Dari Aceh, KRPJP. Wajib tidaknya bunga, tidaknya bersinar bunga. Banyak orang bersinar di kampung Surabaya. Ingin datanglah. Begitu dia pergi. Ini kok kecap kodok nongkrong ini. Ya udah dia ngopi ya udah apa ya udah blok lu termasuk juga jaga di depan kalau ada tamu kasih tahu saya. Saya Ya. Ya. Jangan kemana-mana. Iya saya di belakang. Ya, saya mau istirahat dulu. Blok, lu tunggu di sini ya. Gua mau ke belakang lihat kebun kelapa. Oh. Ya, ntar yang komeng-komeng gua tekin, yang muda gua turunin. Oh gitu. Iya. Oh iya. Ya, Blok ya. Jauh-jauh ke belakang aja. Capek amat jalan kaki ya. Ini rumah gede amat ya. Kagak ada orang. Assalamualaikum. Mimpikah diriku? Assalamualaikum. Lewat aja dulu ya. Lanjutkan saya lagi kagak ada. Ini bapak tuan rumahnya. Iya. Oh, ini yang punya rumah. Lah, saya pembantunya. Oh, abang pembantu. Iya. Ini bang, saya mau nyari kerjaan. Hah? Iya, saya dari kampung. Jadi datangnya kemari mau nyari kerjaan. Iya, yang saya mah nggak apa-apa, kulit-kulit nyuci nggak apa-apa, ngegosok, ngepel saya bisa. Ini maksudnya. Awas tuh. Lu nih tambang di sini lah. Enggak, nanti saya ini dulu ya. Ada sama Blok? Bodinya mah bagus ya. Ada siapa? Pakai ke body-body. Tadi dia assalamualaikum. Terus? Kata saya maaf ya lewat. Terus? Emang ini yang punya rumah. Itu apa-apa? Saya mah pembantunya. Kata dia. Kata saya. Dia ngomong begitu. Dia nanya. Ya dia nanya apa? Dia nanya sama saya. Emangnya di situ yang punya rumah? Kata dia. Ya. Begitu. Kata saya mas, saya mah di sini pembantunya. Salam. Kolektor. Belum pada impas. Oh, jadi dia assalamualaikum. Iya. Lu jawab. Saya jawab. Kata lu lewat. Iya. Jadi dia di mana orangnya dia? Saya suruh istirahat, rupanya dia mau datang kemari juga, mau cari pekerjaan. Emang hilang kerjaannya kemana hilangnya? Hah? Dia kerjaannya hilang di mana? Kenapa nyari kemari-mari? Saya belum ngomong ke situ sama dia. Ya dia nyari kerjaan. Nyari kerjaan. Tanya kerjaannya di mana ketinggalannya? Belum ngomong sama dia. Tanya. Emangnya hilang di mana kerjaannya? Saya nyari kerjaan. Nyari kerjaan. Iya, ya kali di sini ada lowongan kerja. Ya ini mah begini aja. Mudah-mudahan ntar saya sampaikan sama majikan saya. Iya. Di situ bisa diterima ya. Iya, moga-moga aja. Saya mah nggak apa-apa di WC kerjaannya nyikatin WC. Udah. Udah. Apa kata dia? Emang di situ kerjaannya hilang. Terus? Saya mau nyari kerjaan. Oh, jadi dia mau maksudnya mau ngelamar di sini. Tuh. Kenapa lo nggak bilang dari tadi? Jadi dia mau kerja di sini. Iya. Lo jangan terima. Kalau belum setujuan majikan. Makanya Pak Centeng beri kasih tahu majikan. Jadi majikan gue beritahu. Iya dikasih tahu. Majikan. Iya. Udah makan? Saya? Iya. Belum. Saya nggak punya duit, saya belum makan. Dan, ya, ada jamu. Mana belum makan? Oh, ada tamu. Ya? Kalau mana tamunya? Emang belum makan? Belum. Di bangun. Bang. Loh, Ya kan? ini katanya ada tamu-tamu orang mana ini? Ini perempuan. Sini. Sini lagi kan. Cukup. Nih. Ada tetamu, Tetamu, tapi bukan mencari juragan, maksudnya? nyari kerjaan. Oh, dia mau kerja. Perempuan. Perempuan. Ini ke situ sih. Ya, Ya, saya ya. ngerti orang yang suruh masuk. Silakan masuk. Oh, saya suruh kemasukan. Jangan memedi. Nah. Kemasukan batu lain lagi, Teh. Tunggu sampai Yang dari luar ke dalam. Oh, masuk. Masuk, maksudnya begitu nah, yang jelas kenapa, Blok? Ini loyo Ahmad ini. Nek, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini majikan saya nih. Iya. Ini Majikan majikan saya. Iya, iya, di- Umurnya baru 75 60. Iya, lah bagaimana 75 60? Iya, deh ini ngomong-ngomong dari mana mau kemana ini? Saya dari kampung ke kota nyari kerjaan. Oh, dari kampung. Ya. Dari sana jalan kemari jalan. Heeh, saya mau ngojek juga nggak punya duit. Blok Kan. Ah, Kesiangan kan katanya belum makan. kasihan ini ngomong-ngomong begini Blok, kita sama-sama manusia diajak makan kayak apa ke dalam. Udah ngajak makan dulu, Blok. Bang, Ya urusan kerjaan mah gampang dah. ini dia orang kaya iya. Ih, kaya dia mah. Ya. Banyak duitnya. Oh, duitnya banyak. Iya. Lu mobilnya bererot ya. Mobilnya bererot orang demen jalan tol. Ah, tuh lu jangan ya ilah. kamu lapar apa kenyang? Saya lapar. Makan ini Udah ke dalam. Sudah ntar mahal. Gorengin oncom ya. Ya, Udah gampang saya kalau ada ikan di Lo ada ceker pedak. Iya. Ayo Blok. Ayo Blok hati-hati. Nah, ini begini, Teh. Emang saya sedang membutuhkan pekerja. ya juragan mah parah. Hei. Juragan kan udah lama jadi kuda. Kalau itu mentar dulu. Namanya manusia saya juga lagi mikir-mikir. Maksudnya? Kalau dia itu bujangan, kalau dia punya laki, Ya, ntar ditanya. tanya dulu. Dia Atuh lah punya iya. laki apa enggak. Ini mah makanya kebenaran. Ya kalau ngeliat bodinya mah ya Blok. Segitu mah orang kalau kita dangdanin itu rasanya buat kondangan kagak mau. Lah, tuh segitu mah Blok ya orang kagak jelek. Iya, 1,1 gua ntar kak. Cocok. Lah, Cocok. Tuh. segitu mah dia mah cakep kagak jelek. Tinggal nunggu nanya dia. Nah, Iya. apakah dia punya suami apa kagak? Kalau majikan mah nggak usah pakai ditanya. Sekarang Blok lu panggil, biarin kita di dalam ngeliatin aja Blok. Ya tuh lu yang nanya dulu, masa gua yang nanya? Hah? Bukan doang. Lu yang nanya dah. Bukan gak berani. Ya namanya manusia, Pak. Iya. Belum tentu dia mau ngomong gua, kalau ditanya mau ngomong enggaknya, dia punya laki apa enggaknya kan enak. Hah? Kepala ikan pada kenyot. Lu biar orang kasihan lapar jauh Iya, dari lapar, kampung Blok. kasihan. Iya. Kasihan liatnya mah. Udah makan yang udah. Alhamdulillah saya udah makan, Den. Nah kalau udah makan coba obrolin tuh Teng. Blok. Gua mau usik ke dalam dulu nih. Tadi baru datang perutnya kempes, ini malah kagak gendutan. Neng, Saya Bang. ngomong-ngomong abang numpang ditanya. Ngomong-ngomong. Jangan keromong, keromong lo dipukul. Kalau ilah, lo ngapa cuma ngomong? Atau bukan. Ini maaf, jangan marah ya. Neng ini masih seriawan apa udah jadi di Belanda? Saya Ya. sariawan apa Belanda? Maksudnya perawan? Ya. Apa janda? Betul. Maksudnya apa ya? Ya maksudnya kali apa udah punya suami apa belum? Saya dulu ya. Oke. Aduh, Kan ini romannya kayak orang kebingungan. saya bilang janda aja ya. Orang kaya. Saya janda. Alhamdulillah. Kebetulan kalau janda. Benar. Kira-kira Neng kalau kira-kira ada yang mau, Neng mau nggak Neng? Abang mau sama saya? Ya bukan. Habis siapa? Majikan abang. Majikan? Iya yang tadi. Iya tadi. Iya. Mau sama saya? Iya ini mah langsung aja udah. Nggak usah pakai lama-lama. Oh jadi dia mau ngawinin saya? Bukan mau ngawinin, menikahin. Oh, mau Ngawinin memang nikah. ayam. Aduh. Coba pikir-pikir kira-kira. Enak Neng, kalau andai kata Neng mau sama majikan abang, hidup Neng nggak kebelangsa. Bang, saya mah susah bang. Nah ini. Justru kalau orang susah mau tahu diri. Heeh. Susah ke kaya pasti tahu diri. Oh jadi saya ntar dibawa sama laki saya. Iya. Saya jadi orang kaya. Nah, Jadi orang kaya. iya. Mau deh bang, mau. Ah, mau deh. Udah biasa sekarang kawinnya ya. Terus sekarang ayo udah. Ini orang mana notor amat. Jadi Neng mau? Saya mau bang. Betul mau? Udah jangan lama-lama. Ih, jadi orang kaya. Wah. Awas. Kan? Tenang. 50%. Nah. Kalau 50%, gua 30 lu 15. Pecah dua. Itu gua pecah empat. Enggak kan biasa. Iya, emang tenang aja, tenang majikan. Santai aja majikan. Nah, begini majikan. Jadi begini majikan. Saya udah bicara sama orang tersebut. Ini kayak pengantin sunat gua gini-gini. Makanya tadi dia bilang kagak kata dua kali, cukup satu kali. Dia mau. Sama saya. Ya. Janda kan, janda. Pokoknya tenang. Lakinya maiti. Kata saya begini, jangan dilihat masalah usianya. Iya betul. Jangan dilihat seandai kata badan majikan saya bau tembakau, jangan. Ya. Takutnya majikan kalau dia udah nerima kan enak. Ya udah, itu mah tinggal tergantung majikan. Juragan tanya. Kalau dia mau, bener-bener mau nih gua persen 100 berdua. Pokoknya juragan jangan khawatir. Tadi saya udah langsung ngomong sama orangnya. Jadi gua kudu ngomong langsung ini. Janda lakinya maiti. Oh iya. Waina wajiun. Coba suruh kemari orangnya. Ya. Neng. Saya bang. Ya. Juragan ngomong berdua. Iya, Neng. Ini urusan juragan. Iya. Blok kita lihat dari juragan. Ya ilah. Awas lu ngintel gua babak. Nih ini begini nih, ini mah singkat aja. Iya Den. Apa betul Neng ini nggak punya suami? Saya janda. Oh janda. Laki saya mati. Oh iya, nggak apa-apa. Ini mah kira-kira, ini mah kalau diajak berumah tangga mau kira-kira. Iya kalau emang Tuan mau, saya juga mau Tuan. Alhamdulillah. Aduh, deg-degan saya ini. Seumur-umur belum ada perempuan. Saya mau udah tua, dia masih muda, mau sama saya atau saya bagaimana ini? Ya udah, jadak sama kebotak-botak di bawah bakai, dia nggak botak aja tuh. Ini ntar saya tinggal di sini. Pokoknya pengen emas berapa kilo? Ah, oh. Maka baju yang bagus saya beliin. Yang penting ntar saya jadi istri. Nah, pakainya jangan pakai begini ke pasar. Oh, ntar saya sayang ya, jangan pakai kain ya. Atau jangan. Kalau ada tamu itu siapa itu? Istri Juragan Suparman. Iya, nih tangan saya tuh pengen kuning-kuning kayak orang-orang. Kayak yang di pasar-pasar apa namanya ini cuci muka itu? Oh, cuci mata. Cuci muka. Bukan yang dibersihin itu apa sih namanya? Ini kita ngomong-ngomong kapan nikahnya ini? Ya nikah mah gampang sekarang juga bisa. Loh, ini saya jadi orang kaya. Nih, saksin gua muka ini. Jadi ini mau walinya wali hakim aja ini. Udah wali hakim aja kita mah. Jadi bapak udah nggak ada. Udah nggak ada, saya mah yatim piatu. Kemana anak gua itu lagi tuh? Gak biar lah. Gua mau habis-habisan, gua mau kalau dia mau, gua mau aja udah. Udah jangan dipikirin kalau masalah. Nih, gua ngantongin duit mana tadi ini? Buset. Nih gua tadi ngomong gua persen 100, 100 berdua 100. Gua malah. Nih. 100, 100, 100, 100 berdua 100. 100, 100, 100 berdua 100. Tuh sering gocap. Kayaknya ini rupiah keluaran baru. Ini nomornya pada tepo sama. Lu kalau juragan sih kebangetan pelit amat. Saya lu jangan lu gua rayu. Jadi ini berdua 100. Penuh ngomong 100, 100 berdua 100. Nah, 50.000 aja ini. Ayo, gua nikahin dulu Kak. Ya udah yuk. Nikah neng ini mak sambung. Ibu. Ibu. Nah ini, ya, nih biar banyak. Ya, Terima kasih nih. Biar enteng jodohnya kan, biar encep. Kalau titik ngata-ngata bangku. Ya, Lain baru nih. Biar majikan menjadi. Nih anggap aja ibu lu sendiri, ya. Nah sekarang begini, karena memang bapak udah nikah, emang pakaian juga nggak ada, semua perlengkapan tempat Udah, tidur Ibu. nggak ada. Ganti pakaiannya. Oh, Atau saya salin ya. Oh iya. iya. Ke dalam dah. Bapak mau ke pasar. Ya udahlah, Dok. jangan ke pasar. Jangan Ke pasar beli lemari segala spring bed, tempat tidur. Tempat tidur di mana gua? Iya. Ya, Saya nganter enggak? atau nganter. Nganter. Ya, Ini saya di rumah. di Apa rumah. ikut? Pengen baju apa ntar tinggal. Oh iya udah, ntar beliin ya. Dok. Ibu sama saya di rumah. Heeh. Ya, Beliin aku- baju sekontainer ya. Oh udah tenang, di bawah kontainer. Tinggal jemput doang ya. Ya udah hati-hati papa. Ya ibu, kita di dalam. Jagain ya. Ya udah. Ntar gua beliin rok-rok. Ya. Ntar ke pasar ya. Ya, tenang. Jagain laki saya. Beres.